To pini abangke Happy Father Day arni lo, lasi pini pirut kedang tame Father Day ta longlo, lasi ladak Dipluso Eji amonit along sitame pini Father Day mesen pen ta longponlo, lasi non kadokave bangso Father Day amei mate ajaimek dengpon pemelo, mesen pen pachunpon longlo, lapen non abangke kejutsi youth lapen women atum, alangtum chirungsi sa kejun kepipruji aphansi alangtum non ke ako kadokave arnam alam chethan-et pen mate special alun heihei lapen Mei Hemphu, Mei Hemphu komat ma lapen arnam alam komat ma special atum lahai an tame kadokave an ta pejut-etsi non abangke kecho sa kejun aporlo, lasi nangpaklangpo. Pini ke sa lo, sa kedung abang lo. Sa kedung abang lo yo. Ni. Isko chebak lo yo nake. Lagi achar bo. Chim na che. Sa keron abang la. Pini ke? Jo, Father's Day arni abang marli youth atum kecho ason kesik dangtang si non nangrung hala kecho ko pulo. Pini Father Day abang ke mesen pen. Oh, mesen. Pachunpon longlo kali. Nanglitum ahin pini Father Day arnam alam porni kethan abang aluhi chophapon do ma? Pini ke ave, ladak mondoli si la nimarli president masi po atum alam dir kepathan to. Arnam alam. Po atum ke aphan arnam alam kevan si ke nimarli hoi pen a president masi kachongvai. Nanglitum amondoli chethan tha? Nelitum amondoli ke Rongtoi Assembly of God Church. Nangli ke? Neli ke dak mondoli along deacon kam he cherap do. Nangli men chethan tha? Neli men ke Roelson Tokbi. Sa kejun aporlo yo. Piyaj keron abang yo. Rohit. Rohit Chandri. Bang thai ko ne Karbi. Kardom Pastor. Pini nangli dak amondoli amen chethan tha lapen nangli mondoli don ko-an dolo lapen bang ko-an a-members do-i. Pini nangtum Father Day ketalon aputhak alam. Manmar abangpi bang ko aphansi speaker kangvaipon do ma? Nelitum mondoli ke don, mondoli ke Rongkangtui Eji mondoli. Lapen nelitum mondoli ke don 29. Aphai ke. Bang ko-an abang pu do? Member ke 200 le chola. 180, 180 na bela. Pini nangtum arnam alam kobat aphansi chophaponlo? Oh, arnam alam ke chairman ke itum youth a president ta choponlo lapen arnam alam ke itum women a president si alangtum si pini arnam alam phanpon. Long de lang jo. Hadi la. Hadi. Cholo bo. Cholo, asa dut ke. Ne, nanglele rek ke. Oh, sa nangle lang. Cholo, hijab pen le. Oh, pini ke nangli ahin pensi arnam alam pu ha. Nangli kopi akemang dam le, kopi a-theme si enlo nangli? A-theme than thai ta nangli enpon a-theme. Kopi a-theme si nangli enpon apor ni alam kethan. Isi ajon kethom isi along pensi. Guni si kipi yo. Happy Father Day punon, nangtum ingsamri le. Non. Happy Father Day puno. Chinine, chingel ha Happy Father Day, chinine lo tha ke lo. Video keton Happy Father Day pu nangpu mati. Nimarli atum ta. Nimarli atum inut dak Happy Father Day pu nangpu un-e ma lo. Ya. Happy Father Day pu nangpu un-e ma inut dak ta. Father Day. Ya to. Ha. Well, okay. Non te. Happy Father Day. Happy Father Day. Happy Father Day. Eh, happy ke? Pilo puji? Lalo ne ta Happy Father Day lo. Nang ke pilo pi UTP? Pini ke? Lalo ne ta Happy Father Day lo. Happy Father Day di. Pu nangli ke pilo puji? Ha? Sochi kham sa bora. Ai, keron lo jo. To nangtum Happy Father Day puno. Ke? Kopilo puji? Nang pupu aphan kopilo puji? Happy Father Day puno, pupu aphan. Kecholo di. John? Porani, mesen metheng apot. Pu atum aphan ning aklong pen chingduklo. Kadokave apo aphan ame. Loma methang asomar aphan kachinghon pen, pethe peding pen apot pini ako. Pini ke neli tame inut apo mantanglo. Neli tame po pen ajok ako neli tame inut apo mantanglo si ning arong pen methang asomar aphan tame kengkam keme kachejor ponji aphansi than ponsi neli ta kengkam keme aphan pu matha si than ponpo methang asomar aphan lasi than han. Nang ke pilo pini a-comment ke? Sajun longlo. Sajun longlo di. Pini ke Happy Father Day. Pilo pupu aphan puji? Pilo pupu aphan puji? Happy Father Day puno. Nang ke? Nang ke? Ha? Pupu aphan pilo puji? Happy Father Day puno nangtum. Pupu aphan ta nangtum chipu thekthe. Nangtum ke pilo pupu aphan puji ke? Happy Father Day puno dei. To. To, nangtum ke. Okay, cholo dei ho. To, Happy Father Day putha. Nangtum pupu aphan pupe ma? Mother Day. Nangtum kole. Koson lo, pupu aphan ke? Happy Father Day pu ma? Ko nang ke? Ha? Pilo puji? Ha? Hei. Hei ko. Ha, bihek pen. Christian man de ako Father Day ba chinidunde. Non Jisu Khristo abang dong pen ke Father Day ba chinidunlo. Ke non Father Day ba non itum aphan pan talon longlo. Ning arongpik nang e. Nalo. Lahai.